Halo guys, welcome back to my channel guys. Alright, hari ini gua mau nge-review mobil aki Peko ya guys. Ini tuh keluaran dari Exotic, tipenya 3305 guys. Dan mobil aki ini tuh cocok untuk anak-anak 3 tahun ke atas ya guys. Dan berat maksimal anak yang naiknya tuh 30 kilo guys. Terus untuk awal pembelian dicasnya 12 jam, dan selanjutnya untuk pengecasannya cukup 8 jam saja guys. Oke, kita lihat barangnya guys. Oke guys, ini untuk bahannya ini backgroundnya ini plastik ya guys. Dan di sini tuh digerakannya dengan dinamo ya. Nanti ada tombolnya, nanti kita coba. Dan ini tampak depannya seperti ini. Juga plastik bannya. Ini lampu LED-nya. Ada bumpernya juga plastik. Oke, ini bannya plastik ya guys. Full plastik. Nih velgnya seperti ini guys. Nih bodinya seperti ini, mobilnya ini seperti mobil Jeep ya. Nih. Oke, ini bodinya juga plastik. Ban belakang juga sama plastik guys. Oke, kita lihat di setirnya. Nih, setirnya seperti ini. Ini ada tombol-tombolnya. Nanti kita coba ya. Itu apa aja. Terus ini di sininya tuh ada USB slot. Ada aux, ini tombol powernya, tombol untuk peko dan goyang. Jadi ini bisa goyang mobilnya guys. Jadi kita coba. Oke, ini kursinya plastik, udah ada sandarannya plastik juga. Ini di bawah kursinya nih ada akinya. Ini akinya yang 12 volt guys. Ini dinamonya 2 ya, kiri kanan mantap. Nah. Oke, sekarang ini tampak belakangnya seperti ini. Nih, tampak belakangnya seperti ini. Udah SNI ya guys, tentunya. Dan di sini untuk soket pengecasannya, inputnya di sini. Nih, dan ini untuk pedal gasnya. Oke, langsung aja kita coba ya. Nih, kita nyalain sini. Nih, belakangnya ada lampu LED-nya. Oke. Coba lihat depannya. Depannya juga sama. Ada lampu LED. Kalau yang sininya ini juga nanti nyalanya coba ya. Oke. Kita coba tombol ini untuk apa aja ya. Oh, ini untuk menaikkan guys, tuh lihat. Ini menurunkan ya. Ini menaikkan. Coba yang sini ya. Sama. Ini turun naik. Naik turun sama ya. Coba sini. Oh, itu yang gerakin itu ya. Nah. Sebelah sininya. Oh, sama fungsinya guys. Ini naik turun, ini lengannya. Nah, ini buat ngegerakin ini. Oh. Nih guys, gitu. Untuk musiknya berarti di sini nih, musiknya di sini. Nah, tombol musiknya berarti di sini. Oh ya, nyala guys ini deh. Oh.
Ini ada indikator baterainya guys. Nah, tuh. Ya. Sekarang coba yang ini untuk apa nih? Nah, ini untuk goyangnya tuh guys. Maju mundur, bukan goyang ternyata ya guys. Maju mundur, maju mundur, maju mundur. Secara otomatis ini guys. Coba ini matikannya. Coba sekarang maju mundurnya ya. Oh ini, coba ini. Oh berarti ini tombol untuk maju mundur di sini guys. Ini kalau 0 berarti mundur. Nih lihat. Ini udah ada apa ya? Anti peredam, jadi dia kalau digas tuh nggak langsung kejut gitu, anti kejut berarti. Nih sekarang majunya ya, cobain untuk majunya guys. Oke, ini juga dilengkapi dengan remote ya guys, mantap nih. Oke, kita coba dengan remote ya guys. Remote-nya tipenya HH619Y 2,4 GHz. Nih, ini maju mundur, stop. Kita buat stop, ada left right, coba kita coba ya. Nah ini dia remote seperti ini adaptornya guys, adaptornya 12 volt nih, adaptornya ini 12 volt. Kita coba ya. Nah, nih maju mundur sekarang, coba ya. Maju, coba belok sini, mundur, belok sana, mundur. Ini untuk apa ini? Coba jadi indikator jadi 3 ya, kita coba ya. Sama aja guys, ini untuk parkir. Jadi kalau untuk ini tombol P ini, di P dia nggak akan maju, nggak akan mundur guys. Jadi kalau kalian anak-anak kalian pakai mobil itu untuk keamanan, misalnya tinggal pijit P, dia nggak akan gerak kemana-mana guys. Seperti itu. Dibuka lagi ya P-nya. Nih sekarang udah bisa lagi. Gitu guys. Cuman di sini ngegerakin backone-nya nggak bisa pakai ini ya, dia harus manual ya guys. Harus manual kalau ngegerakin itunya. Gitu guys. Oke. Gimana menurut kalian guys? Keren nggak? Kita puterin ya. Ini jumbo loh guys, tuh lihat, gagah banget, mantap. Oke guys, sampai di sini dulu review mobil aki hari ini ya guys. Oh ya guys, ini tuh merek eksotik, ekskavator tipe 3305. Jadi dia baterainya 12 volt, gearnya dinamo belakangnya 2, dinamo depannya 1 untuk gerakin backone-nya guys. Oke guys, sampai di sini dulu. See you, bye bye.